King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli ya king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete ya at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli nang mie ning mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ing pamatawad mu kekami king sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu king sablang marok. Ya nasa. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras na ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ding misterios ning sala. Ing mumunang misterios, ing pamanalangin nang Jesus king ilug ning Jordan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, ampon ing pamatawad mi kekami king sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mi king sablang marok. Ya nasa. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ing kaduang misteryus king sala. O Jesus ko, patawaran mu keng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kaduang misteryus king sala, ing pangabaklas ning Ing kasal king Cana. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami king sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, manggaman king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, idala mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlung misteryos ning sala, ing pangapahayag king kayarian ning Dios. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni. Ampon ipamatawad mu kekami king sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Ya nasa. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mo sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kapat a misteryos ning sala, ing pamanaliwan na aske Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami king sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misterios ning sala, ing pangatatag ning banal a Eukaristia. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, ampon ing pamamatawad mu kekami king sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu king sablang marok. Yanasa. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Bapu Reyna, patawaran mu keng kasalanan mi, iligtas mu keng api ning impyerno, at idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, mangga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan anak nang Eva, ikeng pangisnawan mi malalam daralung keng makatatangis keni king karinan ning lua. Ngam na wari patulunan mi, baligtad mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus pangalaku keti king sulip, pakit me kekami asubang a masampat, o atyan mu. O malugud a mapamakalulu Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ming Dios. Ba ming apangaintuliran ing pangaku ning Ginu tang Jesucristo. Mayupaya at alang anggang Dios, a nung kapamilatan ning saup ning Espiritu Santo, asadya ming katawan at kaladua ming maligayang Birhen, Indung Maria, ban maging karapat-dapat ing tuknangan mu kekang Anak. Pagkalam mu king ikami a matula king pamagaganaka keya, makananung kapamilatan ning Mipangilalig kami king anggang kasalukuyan a kanarokan, ampong alang anggang kamatayan, kapamilatan mu namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Lagyu na. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Pamuklat a amanu. Kapatad, makatipun ta ngeni kaniting kaorasan, ban maus kekatamung patulunan ing nuan a apostol ning Ginu Santiago. King keyang pamamilatan, idaun ta la ngeni king Ginung Dios ding kekatamung sarili at ding kekatamung kapagnasan. Panalangin pamagsadya. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat, mangamenatbus kaku. Sisisian kung mangapagbitkilan, masakit kilub ku, ing sablang depat ku. Uling ikang Dios kung lakwas kaluguran, mangapalalu ku king sablang nanu. Inya pin tatantu kung matibe, e na miyuman paliwas, mangamikasala keka. Nung saupan mu ku king mal a grasya mu, ampon lisyan kung irayu ing sablang makauli king pamikasala ku. Tatantu na ku mang magkumpisal, ampon tuntunan ku ing utus at parusa niting padreng kalili mu king sablang kasalanan a depat ku. Ibat king aldo ngeni, iyawad kung patawad keka, layun maniwala kung masakit king e mu kasalanan patawaran, uli ning pamailas at pangamate mu king krus. Amen. Magkanta. O Santiago, patulunan mi, kalen Betis, ipari aku mi, patatagan mu kasalpantayanan mi. Saup mu ibie sa kekami king bie at kamatayan, ikang aligan santungan, ikang sandalan ning kasalpantayanan, kang Jesus mu ke daralan, king bie at kamatayan, ikang aligan santungan, ikang sandalan ning kasalpantayanan, kang Jesus mu ke daralan. Panalangin a pamuklat. Dios a Ginu mi, alang anggang pakalulu mu, nune mu pu king kasaupan mu, ala keng arapat nanuman, at ala namang kaulian ing masanting a depat mi. Ban ting upaya niting novena a pagnasan ming daptan, makaibie ligaya keka at king kaluguran mung apostol at kekaming patulunan, a nung kaninu mi pikakautangan ing kasalpantayanan at ing pamanyamba keka. E mu sa papansinan kalugud-lugud a ing Ginu ing beyatan ning kekaming pamikasala, a ngeni sisisian mi namang mataktak at king mipmung kababan lub. Ipatawad mu kekami, Ginu, ing anggang pikasalanan mi. Aduan mi iti alang-alang king lua nang kalugud-lugud nang malinis mung Indu, at ing alang-alang king martiryong dikilan na ning patulunan ming Apostol Santiago. Layun apangintuliran mi sana ing samban da ka't purian, kambe na king ligaya alang kapupusan karing banua. Amen. Panalangin king aldo-aldo. O binang tapat a disipulo ning Divinong Maestrong i Jesus, a birian nang pinili metung karing mumuna nang asias ning keyang banal a iglesia. O Ibpa at pintakasi ding bininyagan, miparangalan ka sa karing sablang karinan, misaplala ka sana karing maldang tau antimong bantug dang patulunan. Matula kami kekeng patulunan, king nula man karing karinan keting yatu, ding kekang deboto, ayan da ka at daralaun karing makamal mung relikya. Ipag-amu-amu ming aduan, pagkalaman mu kami, ditmu man king pangaintuliran dan tinggap ding e pa bilang mung deboto. Palsintan da ka, kagum da reting kekeng talasuyu, gagalang da ka, mangapagnasan ming ibulalag king mabilug a yatu, ing mayubu mung kalam at ing maligaya mung lagyu. King kekang saup, patibayan mu sana ing lub mi, malugud ming patulunan, king nuan a kasalpantayanan at takut king Dios, at pakiabutan mi sa king mayupayang Ginung Dios, ing ipagkalub na kekami ing kalam a aduan mi king kekang kapamilatan kaniting novena. Nung makaligaya keka at makakayap karing kaladua mi't katawan. Amen. Kasiam a aldo. Pamamasa ibat king Ebanghelyo agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kanita naman, ding 11 a alagad, minta no Galilea, ketang kabunduk-bundukan, karin anu no pepanuanan Jesus para makikit kaya. Panakit da kang Jesus, siniklaud la king arapan na, bista man ding aliwa atin la pang pikakunuan. Lepitan nong Jesus at nganang migsalita karela, Ing sablang kayupayan karin banua at keti sulip, miyabie kanaku. Munta kayu uli niti karing sablang bansa, at gawan yu lang alagad ku. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. At ituru yu lang tupad king sablang inutus ku kekayu. Tandanan yu, kayabe yu ku kapilan man, anggaman king kapupusan ning panaun. King ditak a penandit, mitmung katahimikan tamung migunam king amanu ning Ginu. Panalangin. O kayumuan-yumuan a lugud a Ibpang talapanyapat mayap, pepakit mu ing kekang katapatan karing kautusan a likuanan ning Dibinong Maestro, bayu pa ing keyang pamaitas banua, king kapamilatan ning pamanaral mu king banal a ebanghelyo, anggana karin king Espanya. Ikami ngeni pupurian da ka, sasaplala at pasalamatan, pauli niting tanda ning lugud mu para kekaming anak mu. Akilala mi sa ing kerikatan na ning daraptan ming kasuyuan keka, nung makitulid mi mu king dakal nang binunga ning obra mung pamipalaganap king kasalpantayanan, o matingid mung penaral karing sablang bansa, maging uliran da ka sana, Ibpa ming patulunan, king kekaming pamipagkal kaniting bie. Ban ikami man sana, tune ming agampanan ing kekeng kasuyuan, maging talatuki nang Kristo. Mananu na sana ing bie mu mismu, anting tapat nang talatuki at alagad ning Ginu, yang kekaming gawang giya karing pansalili ming bie at katataulian, kabang kekami ya pung pupusanan iting pamagsiam king karangalan mu. Ampunan me pu iting balayan ming Betis sinta, ban manatili kekami iting kasalpantayanan at grasya ning Dios angga king kapupusan ning yatu, at ning alang anggang pakalulu ning Dios, miyabie ke sa keka ketang karinan ning tulang e mapupus karin banua. Amen. Panalangin, panalangin karing balang aldo. Pamiparangal kang Santiago. O nuan a Santiago, mitmung kaligayan king bansang Espanya, niting balayan, king bie at kamatayan, ika pu ing aligan, malunus mantabe kekeng patulunan. Tulid at tampa ning kekeng tetagan, keka peniwala na, ganap at epangan. King ba mung arapat, Espanya ya na ngan, maging kayarian ning kasalpantayanan. King ba nang ablasan ing pagal mu't puyat, ibat Jerusalem meko yang linakad, Emperatris banua, Indung Lusuk wagas, ba na kang dalawan, Espanya ya miras. Kaybat na ning dakal pangabantug mu, ika ing minuna karing kayabe mu, apostol miraun, lubus king buntuk mu, kildas ning pataram uli na pin Kristo. King kaba ning bie mi ing kekeng amasdan, balayan ning Betis, keka yang lingapan, kaniti ning balen sariling dangalan, ing binie mu keya bokasyun yang dakal. Ligaya king Ibpa, kang Jesus mu naman, at king Espiritu Santong papagbanal, king bie at kamatayan, ika pung aligan, malunus mantabe kekeng patulunan. Responsorio. O Nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. O Nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ikang kekaming ausan pakamalan ming patulunan, inya sa't ngeni parangalan da ka. Uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. O Nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ipanalangin mu kami, o Nuan a Santiago. Ba ming apangintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. O Dios, uli ning pakalulu mu, binie meng talapamilatan ing Nuan a Apostol Santiago, ali mu ing kayarian Espanya, nune pati na keni king Betis, ing balen ming sinta. King keyang pamanampun at pamamilatan, iligtas mu ke sana king sablang kasiran, amu mu neng dampa, ipanigapu mi pu keka, at uli na naman ning pamamilatan na, ipagkalub mu sa kekami ing ayabut ming nabangnan, ing tune katahimikan a alang kapupusan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Yabe tala pu king kekatang panalangin king misang iti ring makatuking mass intentions. Kapasalamatan ding makatuki kambe ding karelang pamilya, Kenneth and Annie Tumbucon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Jimmy Dizon, Feli Iyamizu, Yoli Churukubo, Patricia Icoma, Joan Pusuko, Apung Tina Yuzon, Judy Simeon, Manuel Epipania, Michael Analisa, Marvin and Cheryl Yanco, Michelle and Prince Tamondong, Annie King, Manilyn Lehman, Santiago family, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau, David, Melody Mendoza, Bong and Melay Danan, Santiago family, Benzi and Victor David, Marilu Pangan, Milagros Pangan, Vicente and Juanita Regala, Brian and Marlene Leiter, Pablo and Reynalda Giao, family of Maria Roque Gomez, Marilu Arante Andreas, Paul Wadman, Ad Grant Guanlao, Gemma Serrano, Jerry Guanlao, Orlando and Gloria Chipe, Felipa Rodriguez, Socorro Graham, Canlas family, Efren and Emily Santiago, Dayanara Con Fernandez, Giselle May Guevara, Angelo Yumul, Jesus and Yolanda Tayag, Jeffrey and Joshua Tayag, Jesselyn and Joseph Lacap, Jojo and Yoli Yusi, Kevin, Maria Angela, and Lord Ken Diala, Narding and Teresing Bautista, Lazaro Santiago, Roel and Katrina Diwa, Kurt Clarence Gosum, Crystal Serrano, Lance and Liam Dizon, Ariet and Roy Lopez, Laarni and Marvin Dizon, Juliana Parico, Pineda Kapati family, Eileen Garcia, Zenaida and Emerito David, Rachel Shane Manabat, Emerson and Ken May David, Roberto Alonso, Rowena Alonso, Maricar Alonso, Dan and Chris Barrett, Arturo Alonso, Fred Alonso, Alonso family, Dimalanta family, Pascual family, Arnold Kayanan, Marciano Tarin, Adolfo Garcia, Boy and Aning Tungul, Lito and Edel Pintor, June and Emilu Manuel, Glenmar and Evelyn Mendoza, Edson and Pei Tungul, Edson and Eloisa Lumanog, Pinas Mendoza, Ador and Glenda Valencia, Glenn and Jessa Mendoza, Florencia Dimalanta, George and Ruth Simeon, Bong and Katrina Lagman, T. Mi Dung Din, Susing and Marivic Simeon, Andu and Josie Giao, Art and Nini Asilo, Mer and Jean Galang, Marla and Joel Giao, Pelia Tarin, Tiamson Rivera family, Boy Daag, Angelina Uleman, Christina Quirino, Noel Quirino, Noemi Ingpit, Ley Cielo, Peter and Nena Kayanan, Edward and Jacqueline Bautista, Lily Santos, Merlito and Chona Manuyag, Peping and Lucy David, Laverne and Maureen, Arnie and Connie, Grace and Alvin, Brian and Jocelyn, Christian Manlutak, Dabu family, Evelyn and Andre, Cesario and Wilma Angeles, Angelina Nicolas, Carolina Manava, Remio Musni, Antonio and Marisa Kudug, Mark Anthony and Janelle Kudug, Michael Angelo Kudug, Junjun and Marie Chris Santiago, Loides Castro, Romel Bansil, Elpleda David, Maria Teresa Kiambao, Romualdo Regala, Juliet Alfonso, JB and Pel Paraino, Ernesto and Paz Dabu, Romeo Ocampo, Rudy and Sylvia David, Martin and Lodi Sason, Edsel and Annalisa David, Edwin and Margie Pare, June and Marian Di Malanta, John and Leah Di Malanta, Ariel and Jocelyn Lising, Michael and Rosita Lumanug, Florita Lumanug, Santos and Lina Lumanug, Evangeline Casanos, Pel and Rusing Bautista, Jerry and Esperanza Simeon, Marcial Simeon Jr., Nico and Myla Bautista, Lydia Tayag. Para king kapaldanan da ri Rolando and Catherine Sebastian, Ireland Claire, Franz Aldrin, Nina Arian Sebastian, George and Pat Torres, Emily Di Giacomo, Whimsical Creamery, Engineer Marvin Regala, James and Margie Sutpin, Dave and Maricon Stirwalt, Rico David, Ramon Soriano, Tricia Ann David, Ian Benedict Soto, Maria Bernadette Soto, Jennifer Kalilung, Norma Parbo, Alan and Lisel Bitug, Edgar and Reina Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Titus and Ana Marie Parbo, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gacela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Basilides David, Elmer and Cherry Ocampo, Laksamana family, John Teddy Quizon, Jason Reyes, Jeffrey Reyes, Rosie Yumul, Virilio and Vivian Lapira, Maxine Caballa, Brian and Catherine Ocampo, Dong and Leslie Mañalac, Clarita Mañalac, Marino and Nancy Mañalac, Emiliana Taruk, Rene and Imelda Gonzaludo, Nicolas Diaz, Ashley Chia, Princess Serrano, Lay Ocampo, AC Soriano, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Regala family, Edna Santiago, Elisa Canlas, Elsa Castro, Eric Santiago, Kingslane Gosum, Elvira Dumapit, Joseph Santiago, Claire Rembulat, Edwin Santiago, Emmanuel Santiago, staff of Mother Teresa, Colegio de Pampanga, Janus Richard Cancio, Jeffrey David, Esteban Fernando Jr., Elia Fernando, Ervan Fernando, Gian Chamson, John and Lorna, Luis Bernadette Pascual, Bianca Lorraine Pascual, Ronaldo Alonso, Edita Gorospe, Lolet and Ariel Malyari, Tony and Arlene Saagun, Randy Kayanan, Pilar Ocampo, Ustin Mabilin, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Rangeli Nulud, Roma Micah Nulud, Aida Mendoza, Patricia Ann Gonzalez, Rodriguez family, Manlulu family, Crystal Jade Rodriguez, Evangeline Avila, Basilides David, Redford David, Gigi Rodriguez, Joy Garcia, Andres and Mary Mendoza, Francine and Maria Saagun, Aida Mendoza. Para king kapaldanan da ri Maricel Granda, Joseph Gosum, Grace Manabat, Rene de Mesa, Felix Dizon, Gloria Dizon, Estrelita Soriano, Epipania Liangco, Annie King, Melchor and John John David, Marivic Manigas, Victor Lagman, Ben Lagman, Anthony Parico, Jerry Ingco, Teddy Calma, Auring Tayag, Herminio and Eric Mañalac, Ann Pring, Pamilya Monteo, Glenn de la Mines, Arao Guanlao, Myla and Romel Gopez, Janay Avisa, Mireille Siason, Lawrence John Renz Perez, Gigi Zuniga, Vicente Gosum, John Aquino, Betty Romero, Carmina Payawal, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Crescencio David, Maria Fernando, Melanie Fernando, Maria Lourdes Fernando, Eddie Lopez, Ervin Musngi, Jennifer Torres, Ricky Lusung, Lita Manarang, Roberto and Rolando Alonso, Dirly Meani, Edgardo Serrano, Nestor Cunanan, Wenceslao Cañonero, Antonio Gosum, Raul Bituin, Domingo Siaron, Apung Usta Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Kate Villa, Eddie Robinson, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Priscilla Aguilar, Helen Romero, Consuelo Mendoza, Marcel Cuenco, Maxima Bitug, Leonelio Benceslay, Orit Opstein, Jordana Mesetti, Orlando Culala, Estrelita Soriano, Nancy Furigay, Luciano Aguiluz, Zenaida Magpayo, Elizabeth Muyon, Dustin Kauleng, Juliet Mercado, Tita Ingco, Billy Maglalang, Francis Kiambao, Gilbert Kiambao, Andrew Gonzalez, and Ernesto Alonso. Para karing kaladua da ri Medalia, Rene, Amilcar, Felicidad, Melanio, Antonio, Angel, Amparo, Cesar, Albina, Felisa, Marcial, Romer, Angel Aubrey, Camilla, Dolores, Bernardino, Emilia, Abel, Pedro, Victor, Caridad, Segunda, Pablo, Santiago, Virinia, Rodolfo, Jacinto Junior, Magdalena, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Umbilina, Nuring, Pido, Jesse, Ronnie, John King, Among Popong, Mylene, Magdalena, Zoilo, Gregorio, Catelina, Agnes, Pacifico, Remio, Estelita, Wilfreda, Jacinto Junior, Teodulo, Roque, Macaria, Dominador, Jose, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Roelio, Oscar, Angelina Francesca, Precious Angel, Rodolfo, Among Jose Giao, Paulino, Patricia, Doktor Bienvenido, Loreta, Roberto, Belen, Flora, Constancia, Rodolfo, Triponio, Corazon, Dominga, Rufina, Apolinario, Veronica, Domingo, Concepcion, Pedro, Mercedes, Celestino, Rolando, Leonila, Elizabeth, Bernie, Lolita, Sani, Sara, Froilan, Quintin Junior, Roberto, Biriña, Victor, Vicente, Alodia, Arsenio, Benjamin, Jennifer, Felipe, Teofilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Jerome, Maria, Ignacio, Julian, Jose Senior, Simeon, Isabel, Lauriana, Ligaya, Irene, Abel Senior and Junior, Rosita, Bernardino, Emilia, Abel, Pedro, Most Reverend Manuel, Sobrevinas, Jose, Remedios, Edon, Telma, Tito, Jenny, Benita, Alejandro, Reina, Socorro, Jonel, George David, William, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takesi, Zenaida, Rodrigo, Basilio, Carmelino, Euloio, Cecilia, Ignacio, Pasencia, Alberto, Aurora, Juana, Florentino, Ventura, Victoria, Basilio, Ramir Senior, Paterno, Marina, Amelia, Bienvenido, Marciana, Jose, Michael, Rafi Visda, Ventura, Victoria, Ramir Senior, Paterno, Marina, Amelia, Alberto, Aurora, Juana, Florentino, Espiridion, Clarita, Constancia, Teodora, Herbacio, Roque, Macaria, Abelardo, Maria, Reynaldo, Francisco, Emily, Apolinario, Melchora, Beatriz, Gerardo, Enrico, Flora, John III, Alvin, Adriano Baluyot, Macario, Angel, Angie, Dominador, Jose Evangelista, Romeo, Alfredo Senior, Maria, Josephine, Benito, Crescente, Teresita Tulabut, Gregorio, Francisca, Eustaquio, Elena, Severina, Rebecca, Rosalina, Clemente, Sabina, Mariano, Maria, Policarpio, Niño, Onofre, Justina, Carolina, Luzviminda, Cornelio, Natividad, Jose, Eric, Emilia, Escolastica, Florencio, Pelayo Senior, Juene, Vito, Meli, Ronita, Teresita, Nenita Roa, Teofilo, Esteban, Policarpio, Josefa, Miguel, Purisima, Nene, Dominga, Martin Senior, Gloria, Emmanuel, Apolinaria, Lorenzo, Lucina, and Pablo, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Sagap ka karing labi, at ikuling sakling tula. Makapag Kaybat ning Ginu ing tula mitula, e mu nanu makapagmulala. Depat ning Ginu ing tula mitula, e mu nanu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, iti pu ing tauling aldo ning kekatamung novena. Misadsad tamu, abe-abeng siyam a aldo, mamaus king Ginu karing mialiwa tamung intensyon. Kaniti pung tauling aldo ning kekatamung novena, e tala pu daraun king Ginu reng parati tang pangadi, reng parati tang pamangailangan, deng parati tang intensyon. Nune pasalamat tamu king Dios a Ginu tamu. Balikan yu pu ining milabas a siyam a aldo, or balikan yu ining mengalabasan a aldo na maka-quarantine tamu, makananu tamung milabas, makananu tamung misadsad, makananu na katamung sinopan ning Ginu. Makananu hanggang ngeni alang maki-COVID kekatamu keni Betis. Makananu na katamung sidsad ning Ginu. Kaya kaniti pung misa, iting tauling aldo ning kekatamung novena, pasalamat tamu king Dios. Ini pu ing pekatema ning novena tamu, Quaranthanks, a viral thanksgiving to God. Maragul, makayawang pasalamat king Dios, king kayapan na kekatamu. Misip ko pung bage na dapat tang pasalamatan ing Dios, ing ala tang sakit, ing milalabas tamu, ing asadsad ta iting siyam a aldong pamagnovena kaya. Pasalamat tamu pu karing familia tamu. Pasalamat tamu king Ginung Dios karing mialiwang grasyang tinggap tamu. Pasalamat tamu kaya karing pusu tamu. Ginung Jesus, mituburan ka ban pakayapan ding sisisi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, dinatang ka ban ausan ding palpikasala, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, manigapu ka alang-alang kekami king Ibpa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, maniwala kami na liguran mu kami, bista man makasalanan kami. Antabayanan mu kami, bista man ing kay mangalinwan kami. Akakalinwan da kang pasalamatan, libutad da ring mialiwang grasyang pagkalub mu kekami. Pilit keng manyawad at pasaup karing grasyang binye mu na kekami. Ibuklat mu ke mata, O Ginu. Ibuklat mu ke pakiramdam, ibuklat mu ke pusu, ban akit mi ing milagrung gagawan mu para kekami king aldo-aldo bie mi. Ita mung mabibie kami, ita mung atin keng kayabe, ita mung abe mi la pa ring familia mi. Metung nang bage na dapat ming pasalamatan keka, O Ginu. Ngeni pung aldo, pasalamatan da kayu karing kakaluguran, karing talasalpantayang kalupa ku, karing parokyanu kung misasadsad mu naman para kekami, mamantabe kekami, ban abe-abe keng magmasusi kaniting kafiesta nang daratang ning kekeng patulunan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. A reading from the book of the prophet Jeremiah. This word of the Lord came to me. Go, cry out this message for Jerusalem to hear. I remember the devotion of your youth, how you loved me as a bride. Follow me in the desert and the land unsown. Sacred to the Lord was Israel, the first fruits of harvest, should any presume to partake of them. Evil will befall them, says the Lord. When I brought you into the garden land to eat its goodly fruits, you entered and defiled my land. You made my heritage loathsome. The priests asked not, "Where is the Lord?" Those who dealt with the law knew me not. The shepherds rebelled against me. The prophets prophesied by Baal and went after useless idols. Be amazed at this, all heavens, and shudder with sheer horror, says the Lord. Two evils have my people done. They have forsaken me, the source of living waters. They have dug themselves cisterns, broken cisterns that hold no water. The word of the Lord. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu, Ika ing pagmulan ning bie ku, O Ginu. Ulitan taya pu. Ika ing pagmulan ning bie, O Ginu. Ing lugud mu, O Ginu, alang kapara. Ing kekang katapatan lalagpas banua. Ing hustisya mu kalupa ring bunduk ning Dios. Ing kayatulan mu malalam anti ing dayat malat. Pakibat. Ika ing pagmulan ning bie, O Ginu. O Dios, tutung maling lugud mu, lalam ning pakpak mu, magsantung la ring tau. Kakabsi la king kabiayan ning bale mu. Miminum la king batis ning lub mung mayubu. Pakibat. Ika ing pagmulan ning bie, O Ginu. Atyu keka ing sibul ning bie, ing aslag mung tagle, yang keke matnube. Isundu mu ing lugud mu karetang keka kikilala, at panuanan detang makimalinis a bie. Pakibat. Ika ing pagmulan ning bie, O Ginu. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, linapit la kang Jesus ding alagad at kitang da, "Bakit gagamit kang talimhaga neng magsalita ka karing tau?" Nganang mekibat Jesus, "Kekayu mipagkalub ing makabalu karing lihim tungkul king kayarian na ning Dios. Dapot karela e mipagkalub yan. Uling itang atin na, mirinan ya pa ban maging labis-labis itang atyu kaya. Dapot itang ala, pati na itang ditak a atyu kaya, milako pa. Magsalita ku karela kapamilatan da ring talimhaga, uling makalawe la man, dapot e la manakit. At makiramdam la, dapot e la makaramdam, ni e la makaintindi. Matutupad pin karela ing ula ning propeta Isaias a sinabi, 'Agyang nanan yung pakiramdaman, e kayu makaintindi. Agyang nanan yung lumawe, e kayu manakit. Uling mapurul la ring isip ding taung deti, sasarada la ring karelang balugbug, at pipiak da la ring karelang mata. Uling e la buring manakit ding karelang mata, ing makiramdam la karing karelang balugbug, ing makaintindi la karing karelang kaisipan, at ing magbalik la lub kanaku, potang aku pakayapan ku la,' ngana ning Ginu. Dapot kapalad yu, ding mata yu manakit la at ding balugbug yu makaramdam la. Sasabian ku kekayu, dakal la ring propeta at ding mayap a taung mignasang manakit king akakit yu, dapot e ra ikit. Ing damdaman ing daramdaman yu, dapot e ra dimdam." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun. Kumusta ko pu? At mayap a gatpanapun mu naman pu karing manalbe king kekatamu king live streaming kaniting tauling aldo ning kekatamung novena, pangsyam na ne tane pung aldo ini. At mapagal na ku. Pero napun pu, midinan tang inspirasyun, mipainawa tang bagya, abe taya i Among Ed. Metung mu pu ing pigunaman tamu keng ebanghelyu ngeni. Atin lang mata ngana ning Ginu, dapot e la manakit. Atin lang balugbug, dapot e da daramdaman. Kinopya de pu ri Simon and Garfunkel ini ketang kanta dang Sound of Silence. People talking without speaking, people hearing without listening. Manakit la, pero e da akakit. Makiramdam la, pero e da daramdaman. Metung pu ing katutuan, sinabi na ne ning Ginu ini, at sasabian ne ngeni kekatamu. Dakal bage keti king yatu na dapat akit ta pa mu, bayu ta maniwala. Akit ta pa mu, bayu ta maniwala. Akit ku pang malagu ya, ba kung maniwala. Akit ku pang maganaka ya, ba kung maniwala. Tutu pu ita. Pero mas tutu pu ing sumangid na nita. Dapat maniwala ta pa mu, bayu me akit. Kaya pu? Neng kai dapat maniwala ta pa mu, bayu me akit. Ngana ning Ginu kang Tomas, mapalad kayu, ikit yu at meniwala kayu. Pero mas mapalad la ritang e menakit, dapot maniwala la. Dakal bage keti king yatu, dapat panwalan me pa, panwalan me pa, bayu me akit. Nung lawen ye pu ing ayup, alben yeng susulapo, akit mu. Wow, kasikan da. Makasulapo ya. Kagaling na. Pero dapat maniwala ka pa, ba meng akit, kagaling na ning Dios, agyu nong dinisain dening arup na malayang makasulapo. E mu akakit ita, pero panwalan tamu ita. Neng manakit kang tanaman, mamunga ya, wow, kagaling nang Edmond, mamunga la reng balasenas na ampo ring okra na, manyad ku pa kaya. Akakit tamu ita. Pero e tamu akakit, mas magaling ya ing Dios na patubu ya karin ing mangalating binhi. Daragul la at mamunga lang e tamu balu. E taya akakit ita, pero panwalan tamu ing upaya ning Dios, ing gelingan na ning Dios, karin ing bage na akakit tamu. Mas dakal la ring bageng dapat panwalan ta pa mu, bayu tamu akit. Kadua pu, ating kasebian, mebanggit ya pu ini keng Little Prince. Nung abasa ye pu itang librung The Little Prince, ngana, "What is essential is invisible to the eye." Ding mas importanteng bage, e mu ya akakit king kekang mata. E mu ya akakit king kekang mata. Balikan taya pu, alimbawa, lawen ye i Among Ed. Ing akakit yu, metung yang taung e na pari, e ne magsutana, e ne pwedeng magmisa, linual ne king pangapari na, e ne pari i Among Ed. Ita ing akakit tamu. Pero napun pung pakiramdaman ke, daramdaman keng mag-sharing kekatamu, daramdaman keng magbahagi kekatamu. Ing panamdam ku pu, uining metung a tune pari. Pari ya pa king pusu na i Among Ed, at alang makalako kanita kaya. E tamu akakit ita, ing akakit tamu, e ne magsutana, e ne magmisa aldo-aldo, e ne makatuknang keng kumbento, e ne pari. Pero lalon ke pu at akakit kung makananu yang lalon, maniwala ku, pari pa rin ing akakit yu kaya. What is essential is invisible to the eye. Itang mas importanteng bahagi na ning pangatau na, ita, e tamu akakit, pero panamdaman ye. Balu yu, ing migsalita kekayu napun, akilala ye anting pari, at pari ya pa rin king pusu na. Nung ikit yu ne pu i Mother Teresa of Calcutta, sabian yu, katsura na ning babai ngeni, matua neng uugud-ugud, kulubut ya lupa, kuba ya pa, malati ya pa. E, ala kang leguan akit kaya. Pero nung talagang kilala i Mother Teresa, akit yu, makananu ya kalagu ing kaladua na, makananu ya kaganaka karing pakakalulu, makananu yang mag-reach out karing taung mangailangan. E mu akit na matua neng matsura, akit mu, metung a mayap at malagung santa na minsan akayabe tamu keti king yatu. E tamu akakit ita, laluin taya, metung yang matuang babaing ugud-ugud, e. Pero lumawe tamu ketang e tamu akakit at maniwala ka tutu pin, ing tau ngeni, metung yang santa. E ku balu nung atyu ya pu ngeni i Tang Kadyu. Kilala taya ngan i Tang Kadyu. Metung matuang EMDC, maygit neng 80. Bulus-bulus piblas. Mengupas neng polo na. Ugud-ugud ya, neng maglakad ya, maglakad ya mu, mabat Santa Ursula papunta keni. Neng kaypu simba ya ketang gulut. Anggang yang binawal taya, uling matua ne. Lon ya pu i Tang Kadyu, matua ne ini, mabuluk ne, ala neng makaing agawa. Pero pakalon ya pu i Tang Kadyu, yaku neng akakit ke, manakit kung metung a masipag at tutung EMDC kaya. E tamu akakit ita, ing akakit tamu, matua ya mu. Pero maniwala ku, anggang ikayu akakit yu ini. Metung yang tapat nang talasuyu ning Apung Ginu. Metung yang masuyu at masipag a ministru na ning Dios keti king parokya tamu. What is essential is invisible to the eye. Deta pu ilang panintunan yu, aliwa mu itang akakit yu, aliwa mu itang daramdaman yu, aliwa mu itang akakit yu karing adua yung mata. Neng kaypu lumawe kong mas malalam. At e pu mayan ini, neng kay dapat manaya ka pa, neng kay pakalon me pa, neng kay misip ka pa, neng kay lukluk ka pa, bayu me talaga akit ing tune nang pangatau ning metung a tau, gulut na ning akakit mu. Miras tamu pu keng katlu, neng kay depende nung makananu at nanung lalon mu. Depende nung makananu at nanung lalon mu. Manakit kang metung a rosas, pwede mung lon kasuksuk na ning bulaklak a ini, ot makanyan ya at ne kasuksuk. Or pwede meng lon ita mung bulaklak, kabanglu na at kalagu na ning rosas. Deng kayi pu atyu keng attitude. Ala keng akakit, ala keng daramdaman. Deng kayi atyu keng makananu meng lalon ing metung a bage. Itang attitude pu ing aus kanita. So, nung lon mu, gulut ne ning kabuisitan na ning metung a tau, akit mu itang makalunus nang kabilian. Gulut ning kakaluluan ning metung a tau, akit mu itang kela nang pag-asa keng pusu na. Gulut na ning maliswas a tau, aburidung tau, akit mu itang ditak pag-asang undap-undap king pusu na. Depende nung makananu at nanung lalon mu. Neng kayi madala ka ketang kabuisitan na ning tau ngeni, kabuisitan na ning paring yan. Pero gulut da pu ning kabuisitan, akit mu ing lungkut, akit mu ing mamaus a mapagal a tau keka. Depende nanu at makananung lalan. Ing pekamasanting pu itang potang tutugmangan king akakit mu, king gagawan na, at king panwalan na. Ita pu ing pekamasanting, potang tutugma na, metung namu, itang sasabian na ning metung a tau, itang akakit mu kaya, ampo itang panwalan na. Ali itang mua ku keng drugs. Kaybat akit mu reng kaluguran na drug addicts la, reng susopa na, reng mangaragul a magtindang drugs, tang balamu, e tutugma, e tutugma. Mua ku kareng oligarchs. Kaybat deng makapadurut kaya, ing senador, kapatad ning congressman, anak ning mayor, pinsan na itang metung congressman keng aliwa lugar, asawa na itang congressman keng aliwa lugar. Balamu e tutugma. At e kami bug maniwala keng makanyan. Ini ing amanuan na ning Ginu. Atin kong mata, gamitan yu la. Atin kong balugbug, gamitan yu la. E porke nang sinabi na nini mag-troll, makanyan, bolang ini, panwalan mu. Ba ing susulat kanita, e ya naman maniwala ketang sasabian na. Tatanggap yang pera, nya sinabi na ita. E gana-ganang makasulat, panwalan mu, e gana-ganang akakit mu, makanyan pin. E naman, e gana-ganang akakit tamu na makanyan, makanyan ya pin. Lukluk ka pa, tuknang ka pa, misip ka pa, pag-aralan me, lawen me. Nanu talaga ing makasalikut, gulut ning papakit na keka. Kaya pu. Tauli pung kwentu. Nandin pung gatpanapun, atin kung kakaluguran, excited yang mig-text. Among, ngana, mayap a oras pu, ngana makanyan. Bakit aku? Nang gewa ku? Mibalik ne pu i Among Ed, ngana. Mikit ke pung manaral keng misa yu, ngana. Ay, kasuelo ku pu. Salamat pu, mibalik ne i Among Ed, ngana makanyan. Mikarugan ku pu. Pota ating sumbung keng obispo, madali ku. Ing kamatutuanan pu, e mighomilya i Among Ed. E mighomilya. Ikami mu pung pari, poring diakono, ilang ating karapatan magsalita at maghomilya kekayu. O nang gewa nang Among Ed? Mig-sharing ya pu. Mig-sharing ya. Nanu nga balu na kang Maria Magdalena? Nanu nga basa na kang Maria Magdalena? At makananu neng itinugma ita, makananu neng sinabi kekatamu, makananu yang maging makabaldugan keng bie ta ngeni. Makananu tayang araranasan ning Maria Magdalena keng bie tamu ngeni. E pu mighomilya, mig-sharing ya. At bali pu, bali pu, ing sabian ku, neng kai mas masanting, mas tutu ing mag-sharing kesa king maghomilya. Napun ku pu ikit ini. Mengapakarine ku nyang dimdam tayang magbahagi ya mung Ed. Tutu ing si-share na. Ing sharing na, ngaus kanita, reng charismatic balu da ini, babie patutu. Makanyan ing sharing, babie patutu. Keng Tagalog, nangaus ta kanita, o ita, babie patutu. Keng Tagalog, ano? Babie patutu. Ita buri sabian ita, magsalita yang tutu. Magbase ya keng karanasan na. E ya magbase nanung sinulat na, nanung abasa na, ali. Anya nya magbahagi ya, aranasan ku pu ini ngana. Aranasan nang Apu Raul ini ngana. Magbahagi ya. Babie yang patutu, uling tutu ing sasabian na. E ya mamola, e ya mamigawa, e ya mangabid. Nya alub ta namu pu e tuknang. Alub ku namu e tuknang napun kabang mag-sharing ya. Uling balu tamu tutu ing sasabian na. Den man obispo makanyan la, sinulat la kekatamu, nakadua na, at pabasa de keng Domingo itang sulat, detang makaramdam, mamulitiku la reng obispo, o, mamigawa la reng obispo, makialam la, mamulitiku la, nga tamu agad sumabi. Pero ali pu, pakiramdaman yu la, sasabi la mung tutu. Sasabi la mung tutu deng obispo tamu. At nanu pa ing panintunan tamu? Nanu pa ing panayan tamu? Nune damdaman ing katutuan. Itang akit mu, talagang akit me. Itang damdaman me, talagang daramdaman me. E mamigawa, uling katutuan, e mu ne kailangan dinan prueba. Ing katutuan, magsalita yang dili na. Buri meng akit nung sasabi yang tutu, parati da pung sasabian ding makatua ini. Lawen me mata. Lawen me mata ing metung a tau. At balu mu nung tututu ya. Amen. Amen. Tauli pung kuentung makarine. Anyang anak-anak ku pung pari, manaral ku king katedral. Kanita pu, ing minunang aus da kanaku, e pu Father Bayung, ali pu. Ing minunang aus da kanaku, Father Assignment. Uling kanita pa, babie na kung assignment. So, minsan pu, menaral ku, at balu ku, naku galing ketang sermon ku. Kaybat misa, selubungan da ku pu reng miinda. Kakilala ku la, kaluguran ku la. Linapit ing ima, ngana kanaku, "Among, santing na pu ning homilya yu." Talaga, ngaku, "Thank you pu, thank you pu," ngaku. Mangisrap ku mata. Naku kagaling, bilib, naku kabilib keng sarili ku. "Salamat pu, salamat pu." Kaybat itang anak kayabe na, kilala ke naman. E ku balu nung grade 5 ya, grade 6 ya kanita. Linapit ya, ngana kanaku, "Yamong, mamola ka mu e." Balu na nitang anak ing katutuan. Ita ngan pu, misasadsad tamu. 9 a aldong novena, balang Dominggung misa, balang Miyerkules, mamaus king Ginu, king Birhen, aldo-aldo gewa na ning Apung Ginu, sisimba tamu. Ngeni magfiesta na naman, metung mu ing dahilan, buri tamung akit ing katutuan. Itamu ngan pu, ikayu pati aku, buri tamung akit at damdaman ing katutuan. Itang akakit tamu, talagang akakit tamu. Daramdaman tamu, talagang pakiramdaman tamu. Ya pu keng Kapampangan at ne kasanting ing amanung pakiramdam. Mapansin yu pu. Sabian da keng Kapampangan, potang kunwari makiramdam ka, pero e na ka man talaga makiramdam, nang aus da kanita, pibalabalugbug mya mu. Pibalabalugbug, lungub keni, lumwal karin. Sabian keni, lumwal karin. Keng amanung Kapampangan, ing talagang pakiramdaman me, buring sabian, pakiramdaman me. Damdamin ing talagang gagamitan ba tayang damdaman ing katutuan. Amen. Italaga tala pu ngeni reng opisyalis, bayung opisyalis da ring Catholic Women's League, at kilalanan tala pu ring Thursday group kaniting banal a misa. King aldo iti, matula ya ing parokya nang Santiago Apostol, uling binendisyunan ne ning Ginu ing keyang balayan, kapamilatan da ring masipag a talapagobra. Ila ring mepili ban sumuyu king panyulung ning bie kasalpantayanan at bie antimong mayap a Kristianu, king kapagsubukan na ning bayung panaun. Mepili la bista't man karing karelang kakulangan antimong tau. King lugud ning Apung Ginu, ila mu naman ring mipanuanan. Ing pake ra e pansariling kanawan, ing kapakanan ding karelang miyembru, kambe ning mabilug tang parokya ning Santiago Apostol. Agkatan da kayu pung panalangin tala deting tinangu king aus ning Ginu. Ngeni ausan ku la pung tunggal-tunggal, balang mayayaus, lumapit la king altar. Catholic Women's League, CWL, President, Adelma M. Evangelista. Vice President, Remedios L. Nirik. Secretary, Concordia M. Rodriguez. Treasurer, Lourdes S. David. Auditor, Annalyn Cerdeño M. Tadiamon. Liaison Officer, Zenaida P. Mendoza. Thursday Group Members, Maria Cecilia R. Barcelon. Talakad kayu pu. Marlene O. Nagayo. Elmarie S. Mañalac. Dominica S. David. Florencia D. David. Raquel C. David. Leonila M. Cruz. Roa R. Manlutak. Marita T. Nakpil. Rosalie R. Agabao. Maria Yeyet G. Serrano, Angelita Y. Morris, Chona D. Manuyag, Consolacion David, Karen M. Abera, Angelina I. Angeles, Adoracion M. Nulud, Leticia A. Rodriguez, Regina D. Ocampo, Catalina Espermin, Maria L. Mañalac, Maria S. Manlutak, Annalie S. Estrella, Remedios E. Calo, Edelwina E. David, Mirna Roque, Beata Cañonero, Dolor Molano. Deni pung Thursday group. Ngeni tala pa mu pu kikilalanan ating metung a religious organization king parokya tamu. Inumpisa no pung Among Greg na sasaup maglinis keng pisamban. Ngeni pu e ku balu nung pwede la pang ausan Thursday group, uling neng Sabadu no maglinis. At masipag la pu maglinis, anya parati yang kikinang ing pisamban tamu king uli da pu reng Thursday group. Anya kaniti pung kaurasan, e tala mu pu install officially anting bayung organisasyun, kikilalanan tala rin pu at pasalamatan. Teng CWL naman, ing pekaobra da pu, lalung-lalu ngeni king parokya, dapat pu ginawa lang retang mass wedding ngeni, uling me-COVID tamu, e pu melaus. So hopefully, kaybat na ning COVID, ita pu ing panigobran da, pati na pu ring mamisita karing masakit, ampon sasaup la rin pung tuturu karing kekatamung kayanakan. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, atyu kayu ngeni keti ban pormal yung tanggapan ing tungkulan a mipatung karing kekayung pago. Pakatandanan yu na ing kekayung tingwanan e aus maula ya, at ing obrang kekayung dikalan e para kekayu, e para kanaku, e para karing familia yu, nune para king ikaligaya ning Dios keti king parokya tamu keti Betis. Ngeni ipasiag yu ing kekayung tangu king mitmung kasuyuan, kapamilatan na ning pamagtas yung wanan gamat at papatung ye karing kekong salu. King balang kutang makibat kayu, Opu, tatalaga ku ing sarili ku. Tatalaga yu ing sarili yu ban gampanan iting banal a obra king mitmung kababan lub at sipagan. Opu, tatalaga ku ing sarili ku. Tatalaga yu ing sarili yu ban patutuanan ing kasalpantayanan Kristiano kapamilatan ning tungkulan a mipagkatiwala kekayu. Opu, tatalaga ku ing sarili ku. Tatalaga yu ing sarili yu antimong instrumentu na ning Ginu ban miras karing mililele, malilili at malalakwan king lugud ning Apung Ginu. Opu, tatalaga ku ing sarili ku. Ing Ginung Dios, idala na sana king kaganapan iting inumpisa na kekayu. Talakad tangan pu at makiabe tamung manalangin para karing bayu tamung opisyalis. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pauli ning lugud mu't pakalulu, tinubud me kekami ing mal mung Anak, ban manatad kaligtasan king pamisundu king tungkulan a kayang gimpanan. Memili yang mapilan a maging kasaup na ban magsilbing asyas ning kayarian a telakad na. Bendisyunan mu la reting anak mung pinili, ban maging tapat lang talasuyu ning kekang asikan. Ibalabal me karela ing Espiritu Santo, ban ituru na la king dapat dang dikilan king mitmung kagiwan at katapatan, ban kapamilatan na ing ganap a pamisaup-saup, ing pamagari mu magluid ya king parokya mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Talakad tamu pu ngeni at tahimik lang ganakan deng intensyon tamu. Ring taung buri tang panalangin, deng dakal a lagyung mebasa nandin, pati na pu ring intensyon da ring kekatamung tutuki king live streaming. At pasalamat ta king Dios karing taung areni, pasalamat ta king Dios king ganaka na para kekatamu ngan. Yabe tala pu karing panalangin tamu reng king Villa Santiago, deng CWL ampo reng Thursday group, pati na pu ring Betisenians king Canada, lalung-lalu na pu ing memasa i Mir Gonzales Bustos, taga Ontario, Canada. Tahimik tala pung ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, maniwala kami na maganaka ka kekami, babie mu ing sablang kailangan mi. Dagdagan mu ing pamipasalamat karing pusu mi, ban kanita mabibie keng mitmung tula ampong kayapan para keka at para karing kapara ming tau, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan ning sakripisyu nang Kristu, kinabus me ing kekang Iglesia king pamikasala, at pepagbanalan me, ike sanang kasanmetung nang Kristu, ing pamuntuk ning Santa Iglesia, akasanmetung na kami king kayang pamagdaun, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King lugud keka yang lelangan ing tau, at anyang mangintulid yang miparusan, king kekang pakalulu keka yang kinabus. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape. Pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya pu ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Datang ya pa king kawakasan ning panahun. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung pasalamat king Dios karing mialiwang grasyang pigkalub na kekatamu, kapamilatan na ning panalangin tiru na kekatamu ning Anak na. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mung marok king marok, Ibpa mi atyu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin pu para karing atyu karing pibale-bale da na bisang tanggap communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally into my heart, I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you ever again. Abanggit ku pu nandin na tauli ta neng misang novena ini. Tutu pu ita, pangsyam ta neng aldo iti. So, pasalamatan da ko pu ing sidsad yu ku, pasalamatan da ko pu ing pigtyagan yu ku. Dakal a dakal pu salamat karing minyadsad keng novena, ing Ginung Dios bendisyunan na sana reng intensyon yu. Dapot atin ta pa pung misa bukas, misa ning, nanu ing aus kanita? Bisperas para fiesta, misa ya pung pasalamat para kekatamu ngan, pasalamat pu karing kabalen tamung atyu karing mialiwang lugar at mialiwang bansa. Maliban pu karetang memasa, California, Canada, dakal ta pa pu kabalen king Europe, king mialiwang sumangid na ning Estados Unidos, dakal ta pa pu kabalen at makisabi lang makiabe mu rin keng pamamasa. Ya, umpisa ya pa mu pu ini, pasalamatan ta la king pamakiabe da kaniting novena tamu. So, sana pu akit da kong pasibayu bukas keng misang pasalamat para karela ngan, misang pasalamat para kekayu ngan pu. Kaybat king fiesta, deng misa tamu pu alas 6 ning abak, alas 8 ning abak, ampo pang alas 10 ning abak. Kaybat na pu ning misang alas 8, nanu ing aus kanini? I-bless la pu, nanu ing aus kanita? I-bless la reng proyektu na ning Fiesta Committee. Kaybat itang alas 3 ning gatpanapun, i-bless taya pu ing mibayung talaga, ing mumunang diling talaga keti king Pilipinas na maka-record pu. Kaybat itang misang alas 5:30 ning gatpanapun. Bukas pu reng mantabe, reng king Gawad Kalinga, ing bayung, e ne man pu bayu, pero bayu ya pang miyabe keng parokya tamu, kaybat deng EMDC, ampo ring pre-K na, ila pung ma-install, kaybat deng Betisenians king Singapore, ila pung mamasa. Dakal a dakal pu salamat karing lamak binye yu ngeni, rening tinape, ibalut ta no pu bukas, ban kanita, makasadya na la para Sabadu pu. Keng simba kong Sabadu, dasan yu pu rening lamak nang Santiago atyu na kareng luklukan yu. Maliban pu kareng e na mipagyu keng kilwal, deti pu ipamie lang tahimik pu, kabayu ko lumal keng pisamban. So, e gana-gana pung simba, panupaya yu, e ke mangumbirang pamangan keta kilub, bista man ating ditak pamangan, pero ing gawan tamu pu, mamie ta namung lamak na mebendisyun ibat kang Santiago. So, deta mu pu, dakal a dakal pu salamat kekayu ngan. Bukas pu reng idaun tamung lamak, bahala na ko pu. Maski nanung goodies pu, maski nanung buri yung idaun na idagdag tamu king lamak. Deta mu pu, dakal pung dakal salamat kekayu. Akalinuan ko pung binggitan deng mag-wedding anniversary tamu nandin. Inabe ta la pu keng panalangin di Nemesio Junior ampo i Beth Felix, Rodolfo at Teresita Montemayor, para pu king special intention nang Doktor Lay Ann Carolino, at para pu karing kapatad tamung mag-birthday, i Victoria, Glenda, Arlene, Cathy, ampo i Cyrus, Willie Layug, Julie, Christine Dian, Darwin, John Benedict, Elenita, JV Paraino, Charmaine Bisda, Jocelyn Geroso, Ellison, James, Ligaya, Lloyd Louie, Christina ampo i Ellis Angela Ocampo. Ipanalangin ta la pu rening kapatad tamung mag-birthday. At minsan pa pu makirame ku kang Jella B na libing ta na pu nandin, dati ya pung miyembru da ring kekatamung choir. Deta mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu ban pasalamat king Dios. Lukluk ta pu saguli. Akalinuan ku, atin pa palang videong palabas da pu reng kayanakan. Alben taya pu. Uy! Atsu na ka pala. Bisa kang atin abalu? Tara na, keni na king Santing Tiago! Titiktok kang titiktok? Nanung terak yan? Atsu ne naman i Maku. Mamungil yang mamungil. E na kaya pansinan na ding Pilipino, mahilig la keng pamanerak ampong pamagkanta. E yu ba apansinan na, ay, ding Pilipinu, bagya da kapad ding gagawang kanta ampo pang terak para karing kaluguran, hangaan, at inspirasyun da. Kalupa da mo ding aliwang kanta ngeni, itang Catriona, Ivana, ampo itang mayakit sila gita, itang usu ngeni, itang Marikit. Ba, e no man pa ita uli, deng tau keti Betis, ikatamu, uling mayayakit ing lugud at ing paulaga tamu king kekatang patron na i Santiago, king pamanerak ampong pamagkanta. Kalupa na ning Kuraldal ampo ing himno nang Santiago. Pamilyar kayu ba king kantang ini, na kapag dimdam mu ne, ing mangapaterak ka? Apin yan ing gagamitan da king Kuraldal. Metung yang terak a parangal kang Santiago. Ining terak a ini, makatema ya king labanan da ring Kristiano at Moro king Espanya. At nung makananu na lang sinopan Santiago ding Kristiano ban manyambut karing Moro. FYI, balu yu ba? Inya pang 1960, teterak da ne ing Kuraldal ning fiesta nang Santiago, anting parangal kaya. Para mas lalung lumalam ing kekatamung kebaluan, pakiramdaman taya i Mang Boy Bigyan bang mamie impormasyun kaniti. Ing Kuraldal megumpisa ya, gewa re tradisyun, pauli na nitang sasabian da, istu kanung atin datang kalamidad keti Betis, i Apung Tiago, papasyalan no reng baryu. Anyang mangainan no reng anggang matuang teterak, ikeng aduang mikapatad. Itang kapatad ku, itang Doming Bigyan ne. At saka ing Kuraldal, keng balu ra reng tau, babayaran da kami. Bala ra maragul ke upa. Potang teterak kami. Pero ing tutu na nita, neng kaya la, neng kaya atin itang para konsuelu mu. Kasi ing Kuraldal, kekami, ampo pa reng teterak, metung yang panata king Apung Ginu, ampo kang Apung Tiago. O, ita ing kapanaligan ku king Apung Ginu, ampo kang Apung Tiago, itang ing Kuraldal sana, ikanyan uling COVID ne, balamu ala tamu. Pero panalangin tamu ing Kuraldal, e ya milako keng kekatamung tradisyun keti Betis. Ay, makanta ya pala ing Kuraldal. Kanayun na pala. Tara, sabe-sabe tayang iterak. O, ini ing basic na ning Kuraldal, ne. One, two, three. Yan. Ing pamanerak mi kang Apung Tiago, ne. Viva Kano! Viva! Ay, mepagal ku king pamanerak. Aliwa pa king pamanerak, atin pang metung a kilala kekatamung Pilipino para ipakit king metung a pakamalan ing lugud at kapasalamatan tamu. Apin ini ing pamagdaun kanta. Siguru ika minsan gewa mu na iti. Keti Betis, mayayakit ing maglapo lugud tamu kang Santiago karing mesulat a mangalagung kanta para kaya. Metung karing akilala tamung kanta apin ing asulat nang Among Greg Canlas a meging kura paroko tamu. Oneng, FYI, adwa la ring version a megawa para king dalit o himno nang Santiago. Ing mumuna, makaangkup ya para karing banda o musikus. At ing metung naman, makaangkup ya para king misa. Ngeni, pakiramdaman taya i Kong Edwin Lumanog para mamie impormasyun kaniting mesabing himno. Yaku pu akagis nang itang minunang titiktikan da ring banda, itang dalit nang Santiago Apostol. E ku magkamali, early 80s nyang magawa ita, uling meki-start ku keng banda 1987, gis nang ita. Ikami, penigaralan mi ya nung makananu deng titiktikan detang minunang musikus. At abalu ku na ita pala, gawa ne ning kekatamung National Artist for Music, i Lucio San Pedro. After ilang banua, nyang yaku nang gagawan tiktikan, ating kura paroko kanita, i Among Greg Canlas. Pepagawa de kanaku at inareglu ke itang dalit a Apung Tiago sa Apostol, agawa naman Among Greg. At gewa ke ita uling iyang project da reng committee, nung e ku magkamali, 1997 committee, Fiesta Committee. Ang kareng buong banda, during the La Torre, ketang bispiras na ning Fiesta Betis, December 29, yang tiktikan da reng buong banda. Nung e ku magkamali, ala meging resolution kaya para maging lang official dening himno ngeni. Pero titiktikan do pa mu rin detang aduang ngareta. Pero yearly, simula nyang maging yang kura paroko keng Betis i Among Greg, ya na matitiktik itang kayang gewang komposisyon na iya mu ring sinulat lyrics, iya meglapat lyrics, kaya itang gewa nang melody, same title, na itang title nang ginamit Lucio San Pedro. Kasanting da ring terak at kanta kang Santiago, tune lang dapat ipagmaragul. Talagang basta taga Betis, ay talentadu. O, atin na ka na naman abalu. E ya sana matda ing makule tamung tradisyun at kultura, ikatang taga Betis. Kaya, e me kakalingwan idake karing abe mung bale. Keng tutuking pamiabe, always think, think, think. Santiago! King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.